Bagalak jo Bagurau. Pak RT dek urang, Pak RT dek urang. Baco koran dulu. Apo barita kini? Kasus positif malonjak. Bilo nagari ko ka sobeh yo. Covid ka covid se. Lah marasai yo. Ha, ado kopi ko? Handphone nan tatak ah. Piak, ambiaklah kopi je lu, Piak. Ambiaklah kopi je lu. Ponik urang caliak koran ko ah. Positif, kasus positif surang. Ah, ko kopi Uda. Makasih, Piak. Iyo. Rami, Piak, ni, ah. Dek buek kopi mungkin mah. Lai manih, Piak. Pak Itam dak nampak doh. Kama Pak Itam ko? Minum lah kopi ko saraguak lu ah. Pak Itam lo. Pak Itam tibo. Baco lah koran ko cek lu. Ha. Tibo lah ko. Ah, deh, man. Kacamato ndak lokek dah. Lokek kacamato. Ah, kan iyo. Tabalik. Ha, tabalik. Corona ka corona, siang lain deh. Tam alun tibo deh. Ayo, Bete. Ah, Tam. Kau ado, Tam, ah? Aduh. Kau ado. Ande, Pak Itam ini tu tunggu. Lah sadio tu kopi, Pak Itam, ah. Duduak, Pak Itam, lu. Iyolah. Dari mano, Pak Itam? Eh, lua, deh. Eh, lua, deh. Iyo. Ha. Ado urang imbau, tadanga masajik, deh. Anu, ado maningga sabalah. Ha. Yo, ningga, Pak Itam. Kecek urang mah corona. Serius, Pak Itam? Iyo. Sana corona? Indak. Ndak jadi corona macam deh. Ah, bisa ndak jadi, kan tibo Itam tu di tu. Ah, ambo caliak dalam ni. Di dalam ni? Yo. Ndak corona lah. Kecek urang corona, kini ndak ado corona deh. Dicaliak mato Itam merah, Pak Itam. Masa iyo merah lah, kan? Iyo. Corona, Itam, nah. Ndak ado raso corona. Singguang sajo, naiak Pak Itam. Betul. Yo. Lah vaksin, Itam? Betul. Nah, itu. Itam sudah vaksin lah, ragu mau dakek Pak Itam. Singgah. Yo. Vaksin lah Itam, lai. Ambo lah duo kali vaksin. Di ma vaksin, eh? Banyak. Puskesmas bisa. Tu camat bisa. Tu camat tan ikuik Itam lah. Ndak ado doh. Takuik Itam vaksin. Itulah, mungkin iyo takuik lah. Ha. Itu baa caro ah? Ado suntik kaniang Itam. Ha. Yo. Caliak urang suntik di rumah sakik, iko tadi sia ado kaniang deh. Yo, kan Itam khusus kaniang, bah. Sudah, pado deh lah. Tu, sudah ka pado, dak barambuik ambo, berang nyonya kan. Ha. Ayonyo siko, ah, vaksin lah Tam lai. Di ma ko vaksin ado? Ha. Vaksin Tam lai, ilang corona Tam lai. Ha. Kok kanai dah damam saketek Tam lah. Ambo tadi, Pak RT. Mangapo Pak RT pesan tadi? Mapo, suruah ambo pai vaksin ko. Pai vaksin? Iyo. Apo tu vaksin? Kecek lah ambo kanai corona. Jadi, baa sabananyo carito? Beko, beko, ah. Jadi, ambo sudah maningga. Sia maningga? Tetangga sabalah ka. Oh. Ah, kecek urang nyo kanai corona. Jadi, ambo dak panasaran tu, ambo caliak kan. Iyo, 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 iyo. Tak ado lah masker dak. Masuak ambo ka dalam rumah tu. Dak kanai corona je dah. Pak Itam, hati-hati jo Pak Itam. Patang ko tetangga awak sabalah tu ah. Itu Jawahir. Apo? Maningga nyo. No, God, please, no! No! Kecek urang gaeknyo maningga dek karano corona. Betul? Iyo, dek karano corona. Ado urang sakik di sampiang rumah tu, nyo caliaknyo. Kiro kanai corona Jawahir ko. Ambo takuik Pak Itam kanai corona tu ko mah. Deh. Tu takuik ambo itu, ha. Tu baa tu, pai vaksin ambo dah. Yo, vaksin kecek Pak Itam. Di ma cak vaksin eh? Kecek Pak RT, di anu, di Camek je eh. Kantua Camek? Yo. Tanyo ka Pak RT bisuak, di ma Pak RT? Pado itu kecek Malin, indak lah bisuak, ambo pai vaksin bisuak. Bilo tu? Bisuak rencana. Bisuak? Iyo. Tanyo ka Pak RT liak lu. Dapek Pak Itam rancak mah. Jan sampai nan pai Pak Itam. Yo, ka iko, takuik ambo nan kacik-kacik ko, tanyo ko. Iyo, corona ko panyakiknyo manyebar ko mah, jan sampai nan pai bisuak, kanai kami corona bisuak. Iyo, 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 takuik ambo. Yo, bisuak ambo pai lu. Alah, alah.